Ministry. Cia yɛ nɛn thia̱a̱ŋ mëë ci tuɔɔk. Tämɛ ci Jubɛ cɛ thil cɔc. Ci cɔc ɣöö ɛ kärɛw. Ca ŋa̱c ɣöö ci Nuäär cɛ duɔ̱ɔ̱r moc kɛ pek. Ci Nuäär ca ŋa̱c kɛn ɣöö Junub cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ wä tet ji̱ kɛ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kä gar kɔn tɛm ca lɛl kɛn. Thaban yɛ mä gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɣöö gua̱a̱m ti nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n bä. Ai, min dee ku lar yɛ ɣöö yɛn ɛ cuŋni yɛn ɛ bum. Duɔ̱ɔ̱r tämɛ ci thar ɛ wä raar. Ci thar ɛ wä raar ɛn cia nɛn ɛn tämɛ. Tekɛ message mi ca gɔ̱r ji̱ US tin la cual kɛ rɔ̱diɛn ni Troika. Liɛŋɛ jɛ gɔaa jɛ Nuääri nɛmɛ. Nɛmɛ mi ji̱ ram mi la ruac kɛ general kɔn ci mi ruac kɛ kɛ mɛ. Gɔaa wä bia lar kɛ. Tämɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n gɔaa nhɔk kɛn ɛ ta̱a̱ te Nuääri kä UNMISS ni. Ko ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n nhɔk kɛn ram mi nyuän. Cäŋ ɛ danɛ bök Nuääri kɛ chemical. Ɛŋa ci rietdɛ? Tɛ warɛgak mi a gɔ̱r kɛn. Ɛn tämɛ ca ŋa̱c wec ci Nuääri lar enough is enough. Jɛɛt ɛ gua̱a̱m päl warɛgak thi̱n. Ɛ ca warɛgak nan ɛ cä nɛn. Kuël guiy bɛ pɛl kɛ ɣöö Nuääri wa ram mi thil luɔt. Ram mi la pɛl kɛ mi ca word mi cual i̱ humanitarian i̱ ca nɛn. I̱ bi Nuäär cuɔ wee a i̱ cɛ ku gɔaa i̱ ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n teti. Ɛ America pay ben thi̱n i̱ gɔl ɛ America dädiɛn. Ɛn Canada mi ŋa̱c ɛ wala Canada dädiɛn. How many senator kä kiɛ MP kiɛ kä muktab duŋ Prime Minister kä Canada? Ai, ca bakɛ dɔ̱dɔ̱ŋ bɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ nɛnɛ yɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Ti la ruac nɛy kɛ kɛ kä thil mi la̱t kɛ kui̱ South Sudan. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn ruacnɛ kɛ gaari kɔn ti waŋ ko̱o̱r. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ lam pa̱a̱r. Mi nhɔakɛ ni wee bi wee ko̱o̱r ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lukɛ wur in buɔ̱m. Ŋa̱ckɛ jɛ South Sudan mi wee pɛn tetdɛ Nuääri. Tin kɔn la̱t kɛ kɛn cakɛ bi la̱t ɛ kɛn. Ɛŋu la lo̱k ni wee ci Nuäär ca dee nɛn cɛ buɔ̱m mäth ba warɛgak mi pɛt pɛt. Warɛgak nan mi nan ci cäŋ ni jɛn. Ci insult. Warɛgak mi cäŋ ni page da̱ŋ diɔ̱k. I mean mi cäŋ ni program da̱rɛ, program pɛt pɛt inɛ. Ci dhɔl na mi nan. A thil ram mi liŋ ram mi ba ciɛ. Of course, gaari tin kɔn la tin tekä leadership, nyin a i̱ wee dɔ̱ŋ cakɛ bi bɛl. Kɛ wee ba warɛgak gɔ̱r, cakɔ nɛmɛ, cakɔ welcome, cakɔ nɛmɛ lɛl. But min bia ŋäc, tiɛtdɛ ti gɔ̱a̱rɛ. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ca ŋa̱c wee power Nuäärä cɛ luny jɔk. Kä power Nuäärä dual na kɛ jɛ. Tiɛtdɛ ti kɔn gɔ̱a̱rɛ. Cuɔrɛ nɛ kɔn lɔcdiɛn bi jakä bɛ jiääk bi na rɔ nyɔɔk dääni. Cä gɔaa nɛy diaal tämɛ ca rɔ rɔl kɔɔrun yɛn gaarɛ kɔn la gaarɛ a i̱ wee. Tɛth lɔcda ɛ ci. Okay, okay. No problem. No problem. So cuɔrɛ mi bi community nyɔɔk dääni cuɔrɛ lät. Ɣän cä lar wee wanɛ. Rat dädiɛn täm mi te kä party dɛ mi te thi̱n cɛ lar wee wanɛ. Thilɛ wee a i̱ wee, thilɛ wee whatever, thilɛ wee whatever. Wanɛ gua̱a̱ ko cɛ lar Nuäär. Ci buɔ̱m Nuäär cɛ luny jɔk Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ Nuäär a i̱ wee, thilɛ Nuäär wa ji̱, thilɛ Nuäär, I mean, no, thilɛ Nuäär a ji̱. Thilɛ Nuäär Gatwec Duel, thilɛ Nuäär Duet Tul, thilɛ Nuäär Gatluak, thilɛ Nuäär Riöm. Nuäär. Ai, malɛ, telephone yua̱r kɛ jɛ. Ai, mi liŋ yɛn kä dee mɛr, moc kɛ raan mɛr kɔmɛn liŋ yɛn. Liŋ nɛ jɛ. Ai, so, ɛ jɛn ɔ, a ɣän yɛn, thilɛ mi cual wee Nuäär ŋa, kä thilɛ wee Nuäär ŋa. Tämɛ ja̱ŋ cɛ dual. Kɛ wee ci ja̱ŋ cɛ dual. Ruacni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n te cuɔrɛ kɛ liŋ. Mëë ca ji̱ Nathir ya bä kɛm kɔl jiääkdan, ŋa̱c ci rietdä. Ŋa̱c ci rietdä. Dhɔl diaal kɔn in tämɛ te pay waŋ cäŋ kä Nyirɔl kɛ chemical. Ti kɔn te rɛy duël wal kä Laŋkɛn. Cakɛ ŋäc kɛn kä wacni. Ŋa̱c ci rietdä. Thilɛ raan. Tämɛ ca ŋäc buɔ̱m Nuäärä cɛ luny jɔk. Ba warɛgak ti pɛt pɛt ti ca rɔ̱diɛn lot ba kä gɔ̱a̱r. Personal, I don't give a damn. Wala wä yɛn gaar ti kɔn te kä leadership ni. Whether ti kä leadership duŋ a i̱ wä ti kä leadership Gatwec Duel, ti kä leadership a i̱ leadership. Ni ɛ ti la gɔ̱a̱rä mi ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tɔ. Ca kɔn moc kɛ warɛgak ni kiɛn pɛt pɛt jiɛɛr kɔn. Cuɔrɛ warɛgak mi bi lɔc na wä ja jiäk, cuɔrɛ bi gɔ̱r. Of course, bia duɔr gɔ̱r politically. No problem. Thilɛ ram mi gak kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ba cuɔrɛ warɛgak ni pɛt pɛt jiäk kun kɔn cuɔrɛ kɛ bi gɔ̱r i̱ bia ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ bia police. For what? Mɛ li̱w nɛ kɔn tämɛ kä kɛm ni ŋa diɛɛr kɛ kä mɔ. Ɛ ram mi diɛɛr kɛ kɛ. Tämɛ Jubɛ. Mäni mi nɛn kɛ warɛgak ɛ ɣöö cual kɛ kɛ kɛn. Ɛ yɛn i̱ cual ɛ ji̱ IO, i̱ cual ɛ White Army, i̱ cual ɛ ŋa. Ɛ bi na ruac, bi na ruac i̱di. Riek Machar yɛn tekä thiec inɔ. Mɛ naŋ jɛ kä thiec inɔ ciɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ni. Ko ca jiö ca i̱ guarantee. Ku la UN ni ɛn dee warɛgak gɔ̱rɛ, ɛ Canada ni ɛn dee warɛgak gɔ̱rɛ. Ɛ UK ni ɛn dee warɛgak gɔ̱rɛ. Mi nanɛ insult. Ɛ insult. Ɛ insult. Cuɔr ruacni kiɛn warɛgak liŋ. Nɛ kɔn cuckɛ kä mi cuckɛ kɛ ɛ dunia ni ti cual kɛ rɔɔdiɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱nɛ. Ko gaŋkɛ Salva Kiir kɛn Salva Kiir ciaani liŋ tämɛ. La ŋa däŋ la mec di kɔn la kam jɛ US. Ciaani liŋ ya ca kɛ stop. Ala financial aid na la kam jɛ through army. Ba kac wä kac ba warɛgak gɔ̱r in ba go through UN. Lakin mi kam kɛ jɛ directly US ciaani liŋ ca stop. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Tämɛ wec nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ rɛ jiɛc kɛɛliw. A jɛn ci dual kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum. A cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ci power cɛ luny jɔw. Ni ɛ walɛ mi nanɛ cɛ ruac kɛ garɛ kɔn tekä front line kä Pajut. Cuɔrɛ ka̱a̱cni ti kɔn la lat kɛ cuɔrɛ yɛ liŋ. Min cɛ ruac kɛ kɛ walɛ, cikɛ wee a wankɛ. Ko power nan ci tek nuɔ̱ɔ̱r. Whether ɛ power mi la duŋ equipment. Yes, whether ɛ power mi la whatever. Thilɛ mi go̱r kɛ käran. Ko mac nan te nuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ kɛ duɔ te pay jiäkä Pajut. Mi nan a ka̱p ni jɛn ce̱tkɛ nɛy ti ci wä ka̱p mecni. Cäŋ mëë ci dhɔl cikɛ lɔ li̱w. Ciɛ jɛn di̱t ni jɛn. Dhɔl mi wä kɛ li̱w kɛ wä ba wec nuɔ̱ɔ̱rä ba free. A jɛn ku kɔn lɔ go̱r wä a ca bä bi nän män yɛ mi ca wä lɔ ni panɛ jɛ. Dhɔr cual i̱ tiam. Ni ɛ Salva Kiir kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ mi kɛ wuni ŋu wa nän män ŋu pal kɛ gua̱a̱r i̱ wuni thi̱n. Kɛ ja̱a̱ŋ ci wä ja̱a̱ŋ a pi̱c. Ba nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ci power cɛ luny jɔk. A cuŋni yɛn a bum yɛn diaal. A cuŋni yɛn a bum. Ba tekɛ request mi ca ŋun ɛ kɛn. Cärkɛ mëë cä la̱r yɛ. Tekɛ ti kɔn ko dhɔl thaban. Na mi cun a gua̱a̱k ko̱r ŋäc yɛn ti kɔn la wä tuɔɔk thi̱n. Wuni cië mëë la la̱r yɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ naath. Ɛ kɛ ci li̱w baaŋ. Ɛ kɛ ci li̱w kɛ puɔ̱t. Ɛ kɛ li̱w kɛ ɣöö nɛnɛ gal i̱, mi ca raan bä ruaŋ ko̱r. Ɛn jɛn ɣöö a ɣän tämɛ duŋdɛ cɔal kɛ kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ri ɛ mäth. Ɣän banɛ lɛ jiɛ gɔaa mi wa rɔɔdɛ jiɛ dhaman mi gɔaa ni walɛ. Tɛkɛ update ti dɔ̱ŋ banɛ lɛ rɔɔdan. Thaban biaŋɛ ɣöö gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n tämɛ lɛlɛ mäth ni ɣöö yɛn cuɔ̱ŋ ɛ bum. Wec nuɔ̱ɔ̱rä a cuŋ kɛɛl. Nɔmɔ jɛ ruac bä la riɛk thil ruac dɔ̱diɛn bä la tɔ̱ni bia tɛm man.